framlengjum heimsins ósáma róður og neglum upp á róður kross Jesús góða. Fordæmum frelsunum og kremjum svangelsunum við María mei og móður Teresu. Meðan perra herðar serða unga drengi sem keng bóknir þykja limi og liggja eftir í sæðisbolli kirkju fyrsta. Fyrsta kliftir herma að brenna fólk og mjölka bröðu úr eigumörk gróður í Austurlanda og hlanda á hræin til þess að kæfa eldinn. Undir feltir líkur selt ung mei og ambátt sem brátt verður nöðgæð af arbeidsum ólíkongi úr 1001 nótt. Það er hljótt í ómertum kyrði görðin út alla jörð þar sem börn bera beinin ungar til þunga, stutta ævi, blæðandur öllu líkansófum, rópandi ebulu og annar með svo vestlöndin græði áfram. Skam! Gram eftir kíló eftir tón, manni og síðar brennum kirkjuperra og stjórnmæla herra sem herja endalaus og saklaus og skáldin rausa og öllum er svo fokking sama, lámandi að framdragsleysi og öngþveiti með við böðum okkur í herti steikingu freyti fram að dóna sem káu sé sem sé já, þetta er þetta ástand sem heimurinn er í, fótt þetta rokki reykjari kjaftaði og andeins í mannfólksinn sem ólar sér allt þetta rugl, yfirfyllt á bugl og ekki skrítið. Líki brennur endalaust í heimsins hausti frá nausta byrgju til Sydney og reykur leggst á svo súru regni og alltaf verður það þekkan sem bannaði þetta alveg annarleika og sannleika því það gerði reyns okkur hættulegt eins og nekt en ofbeldi. Nei, það er ok. Hemsku grei, deyjum, ég leiðist þetta tuð, það er engin guð, bara suðið eyrum og seðið það niðurinn í sjómarskislum í andas eðið mörg, þar sem snjóa aldrei festir og aldrei kemur syndaflóð. Engin þörf á örku, jafnvel rögnur rökum ekki að sög, þá þögin fjúkja af húsum í sprengju regni og eftir sem þið rústir einar, því nornir fljú ekki að kústum, heldur drónum sem skjóta stýri flugum í augun og litlu börnum. Fröfnum heims og siðfriðsins meðan gamli viti kalla þunga og barnar bæra að leika við litlu teipa dinga, syngjum um kynlíf og giftingverningi. Ef ég leggja þenni sýtu bóta, fokk jú, haltu kjaftin, en ég rætti áfram við því óendurlega og slefandi og fróðu fettandi eins og Hitler Nuremberg. Ergelsisins, mergjaða herbrat, í endalausu erindisleysu, þvælist endinu fyrir mér með hræðilegan geðastimpil, hefur í flyntingum, tælandi, lokkandi, reykjandi, gjandi út að ystu nef, út að ystu þólmörkum og að fullur hörku, örku gegn stormið sömum vöðum, hlöðum byrða, buðar hennar, gerðar veikar af líkandi letlaka tilhöruna og slettu dekkjunum sem við skautum á í halkunni, fram af brúnni, á þessum síðust og bestu tímum. Þegar blóðið flæðir út um allt, við seldum þegar við skútin og kynni stýrislastar rútu með engum bremsum og ofáðum sætum og það var út af bjóður sem keirum og á 100 á mótið umferð, til móts við framtíð, til móts við óvissa framtíð sem kannski er ekki svo blíð eftir þú býður þó blóðu, handan við næstu beygju, bílstjórinn í spennitri og óþreyju fullur gefur í á síðustu metrunum, getum við? Nei, deyjum, og segjum þetta gott.